Difu Berla dung along BJP asong pen mass joining kedeng pon. Theria ciklu ni pai cricket thomar ni adaba por along pen Difu rong supia dung along BJP asai hem along mass joining amai kepadu pon. Bangso maya long kaprek asong pen mate jasemet Chelsea asong atung pen sike ong dung pini BJP sorkar phaning che theklong ang thek pon long si pini BJP along chipa ong dun pusi maya long chithan pon. Lapet kachipa ogdona tuma phai suri sira phokebra ke thom ando pusi CEM ahin pen pherangkia tuma thengnu chithan pon. Bonsita mai jude pen pherangkia tum Chelsea asong pen kachi oduna tuma phan kar juduna hot nang chithan pon thuke lapu henlo nili tum ke aprang pen ta BJP si do bomlo lasi non le thota BJP along dodun thulang pusi pherangkia tum karjo hot chithan pon. Difu pen nili tuma pherang ke Rustam Hanse nang ke Loberta Public TV Karbiang lo. BJP asai hemalong dak lumajong MEC konsensi angkang along juga damtang alang tumke Chelsea long si klem lo lapen Chelsea alidarang selo General Secretary pen cenglok Presiden pen cenglok local committee alang tum local committee Chelsea lo alang tum GO pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister Kapimanji aphan dak 6 ST Parliamentary Consensus pen ke toidun BJP candidate Omor Singh Diso aphan ongdung avut pen kipidunji aphan pide alang letum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningjelo la pen ke alang tum pini Chelsea det akapeka political party ave pangrum pet pen bang suri sira bang phokera ke thom Chelsea tum pini dak lumbajang konsensi pen BJP long chipok dun lo ala tum team kar bianglong mate BJP tum ke claim ke dam awar sai mesen la pen ke Chelsea asongja pu atum penan ra phan kachubai kachong thui alam alang tum aninga klong alam che than lo lasi la so joine pen salang tum halang tum phan la sona saing deng kachubai saing deng abatai ong machi la so ke kre masi pini bangke alang tum bangke BJP team kar bianglong ke claim ke dam asayang deng theklong si pinili tum long sinang chupe apun lo la pen ke chugedam tang dak Prunia konsensi tame penana leader atum Chelsea leader atum nang join dun lo la pen aphi bang ke candidate la pen dak local MLA Dorsing Ronghang alang tum dam siodak ta don pharu ini suse Chelsea tum nang join dun lo pinili thota me ko don pharu siba suse ar mohodak tame phuluni long tame Dorsing Ronghang ari deng pen pini hana dak deng pon po la pen ke non ke bangji Dhonsuri konsensi long Dhonsuri konsensi angkang long tame bang pharo phoba Chelsea atum dak nirtum long dak laso BJP asai hem district asai hem long si TDP long sinang join dun po la pen ang par tame chingthong pen ki thurdon candidate pen chenglok angton Chelsea tum si pada ke nang join dun la pulo inuta avelo la Chelsea iklemang ke angton chili chila ta bibelo pusipu asila tum ta menang chingwai elo asila tum ta menang join la pen nang par me amat mi party ta me chugidam tang ta me borja men ta join dun lo la pen independent kiturdon dil bari secretary pachitir ponsi bang 700 plus atum nang join dun lo non bang ke amat mi party atum borjan men chugidam tang ki thur Pala sota me non tadam nang chingwai elo 23-24 mane nang join dun po la pen nang par me da akapeka political party tumta ex MLA di Mahasaw district president halai ta me nang join dun po Congress district president nason si dupik lang penana bang putum penana join dun ya
Ini dolang. Kongres atau nado lapen ke SSC Kongres lapen make Aam Aadmi Party lapen ke kapre political party ni madu nangai join ji. Ase ani bang na joining program ang sel lapen nane bang forisi bang fokep lai ke na tu hang hedela du pilo sana join bang. Ase aphai bang ke non phong bang ke haide ta vote nil dua mata ke 400 plus ke haide ta phai bang 4 lakhs. Oh, sorry, 4 lakhs plus di. Ke haide ta vote bang ke. Jua bang ke 3 lakhs plus mati. No bang ke 4 lakhs plus. Ladak langsungnya pen lo ya. Kita perang kala PLC nasi dulu. Masih lah PLC pen ke mana bong sorban kanghon pen ni bang ke pan UOE. Habe pen ke langsung ke klaim tambe langsung pan UOE son tekda. Asi nona bang ke nil pen bang ke asi PLC dak BJP long ko ke no ciban tu ke John tu. APSL lo nalik pinya tu asan do. Nil ya we. BJP nalik tu pinya ning state se ko lo dawa. Sangat ni jite mana ladak lagi latun bangke ada skim fisri lasan rong kan kanghon kelang lasan do. No, namanya lapu fisri ada kanghon pen ni kerap. Pilih ke lapan ba ciniam de mana hawalam bangke lahai bangke itu kalbiang orang lipa lahai bangke bangke itu politiker cipu pin kalau soal bangke kalbiang orang so fresh methang along lihat farman farman itu labang ya or party cipu pin celang pe itu kan. Bang itu apang ko party se apang na BJP se gitu. Aku pilih aku BJP se gitu thula. BJP se aku BJP se don thula. BJP do bom se aku BJP long pini aku plek che lama plak che pharang dun ma. Kona da arong nang tu marong ga. Mijung terona rong. Hong terona rong. Oh, tangte nang tu mang napet APSLC binong lapen BJP bang binong bang kon do ke bang. Semua hum. Tangte la tum da pramen nang tum BJP do rapet tum ma. Oh, to. Acha ni kopi pasi BJP panan tu ning ke chhe do la. Oh, rat maning dong maring dong de.